Joto no lamchak sa ou, Rajaha ni Khupo channel dei khe mo khe do binchong pring se Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai Bangladesh, Myanmar, tini nang buskang wo khupo kta tuibimo khe. Tini nang buskang wo ma samo khe Kanchanpur constituency ni bromnang Philip Kumar Reang. Tini yo bung joto lugo rao no kchang khe ye tongnai ni baoh ye kha hamlai ye joto baha thangha khe tanglai nai ni baoh panda wo bung plái ongmo dei yo pho joto lugo rao no sa ye khnari ou. Joto Kanchanpur ni 60 constituency ni takhumkhu rao, mma mpha, akhe hano phaiyong tangsong pal rao no khakchangmo yaphai ou. Tini nang joto nangkhruhmo bai tini bubagra plái ong ha aro Kanchanpur wo. Abo ye ang joto lugu rao no khaphang khakchang ye nano khaphang ni khakchangmo yaphai ou. Khe abo dei no ang uaingsouh ou nang pho no bubagra ni kau khnanai, joto ni kau lanai. Abo ye chung buskang pho taha kaham khe samung tanglai ye, taha kaham khe chung jonogon joto no bo ksaoh, bo kphoih, bo khrang saya mani, chung pala khe bo chini Kanchanpur no develop lama wo tinang ye chung tangnaima. Hing khe abo ni dei no chini Greater Tipraland ni movement no pho chung abo no pho khang ting ye chung berai ya mani abo no pho chung loge tinang nai. Khe ang joto lugu proja no tini ang chaichu ou, paiksem democracy wo le election wo le paiksem tongmo ba. Himba chung tini bung no obo chem thanng hai khe chung bung no naisleh nai kau abo ya. Joto no chung, joto bai no tonglai nai, kaham khe tonglai nai. Abo ye ang sanchu ou je chini warrior rao no nang tongthao di, arpho keha no pho disturb ta khelai di. Kmai sing khe, te saha dei chung tini yo phehlai tong pho khnai phai yo le chung uchih khang nuhlai nai bo ye, chung ching chung phehlai ye, abo le kunu lab kroi, abo ye joto no ang takhumkhu rao no ang chaichu ou, chung tongthaolai na, arpho being no disturb khe ya mani dei khe, je chini bubagra ni naisuhmo ideology, chung abo no maintain khe ye no tini bubagra ni brom no chung tuisa na. Akhe buskang wo chung kaham khe tangnaima saphehlai ya mani, joto lugu proja no ang taha ring ou, je lama kro hing tongnaima no pho ang taoh request khe ou, phai di, bo lama kaham wo bubagra ni thangsa lama wo phai ye, taha chung chini elaka ni hampanda, akhe chini Tiprasa ni hampanda bo ye chung saohthailai na. Khakchang ha. 4891. Chung taoh wo Anando Bazar party office wo phailai ou. Hing khe ro nching khe janja ni khe chung thannglai painai ha, janja no o. Bono chung aro Kanchanpur ching ye taoh Anando party office wo phailai mi. Tripura Motha ni plái ongnai rao ni mmung no ang sa ye khnari nai. Lombor thaima khe Animesh Debbarma, Asaram Bari yo bung pai ou. Lombor thainoima khe Ranjit Debbarma, Ramchandra Ghat ni. Lombor thaithamma khe bale Biswajit Koloi, Takarjola ni. Lombor thaibroima khe bale Manob Debbarma, Gulagati. Lombor thaibama khe le Biswaketu Debbarma, Simna. Lombor thaidouhma khe bale Swapna Debbarma, Mandai. Lombor thaisningma khe bale Chittaranjan Debbarma, Ambasa. Thaichaihma khe bale Paul Dangso, 48 Koromsora. Thaiskouhma khe bale Nandita Debbarma Reang, Raima Valley ni. Lombor thaichima khe bale Sanjoy Manik Tripura, Korbuk. Lombor thaichisama khe bale Pathalal Jamatia, Ompi Nogor. Lombor thaichinima khe bale Philip Kumar Reang, 60 constituency Kanchanpur ni. Lombor thaichithamma khe bale Subodh Debbarma, Chorilam ni. Bo khe Tripura Motha ni plái ongnai rao ni mmung. Joto Rajaha ni Khupo channel bai khe nang krung ye tong di, tre video kta mai sohnai ni baoh panda wo srai srai khe nang no sakhnari ha.